volo fa commence maigny volo zany. Avec un bon tadi do canon. C'est ça la volo tapi ça tikavano. Bonjour amin'ny andro larobia jiaby to, andro midi jiaby to. Tegna mitondra jijy Facebook ato. Sy quoi faut dire. Za tsy janogna ela be to fô. Raha tiako volagniny fogna volagniko dia ho an'izay olo tsy naharaka rango voalohany magnaraka vidéo après tsy magnino fa tsy ambon'olo maro be abza. Resaka Miss et Mystère île de Madagascar ouais. Check na firy édition histoire na firy fô tsy de haiko loatra. De 1 raha tiako volagniny aketo zany le mentalité-ntsika atsika avy amin'ny faritry Sofia raha io raha antegna mbola nianatra afa nivolagnin'ologno antegna moa mbola tsy namelon-tegna tamin'izany tsy hain-tegna ny fahamarinany fa amin'izay zany antegna zany mbô commence mamelon-tegna tegna hita amin'izay le raha hoe ke marigny ihany zany le raha en fin du compte de za zany volagna hoe vodka bajanona ela lesy ela alo mode passiny là de za koa azinareo honogno donc vonanomboka concours miss to na zareo aby tampoka aby zareo nagnano za hoe dokoely na olo mbova Sofia tsy ninenagna avy mandry tsara fa président Sueresy checky bakra manager ny Tambabeo nagnantso za na olo mbova Sofia misy raha magnanjany zazato manankory mbo reso mbo alfasy mbo hitan'olo maro ok mbola tsara nisy koragna vola tsara nisy koragna hino de 1 tamin'izany de nandeha tady zareo fa haligny tamin'izany zay fa ifody fô nandrasako fogna zareo de natazy ny publieky izy sary tafy publieky aby mbarakonareo ny pub raha page keto za to tsy iska lera tsy iska minute za zay raha tiako publier agnatin'ny page keto alefako tsy magnanjany na imaginer za cliente zay mampidy bola aminahagna cliente volankinareo cliente zay mitondra zay ilaiky mampidy bola aminahagna cliente zany maro tiako maro ejeko sarinjare tsy vo public diaby misy vignitry misy miditra aminaha amin'ny MP dokoely manakôry mo sarinay zay to mbola tsy malaza zay to mbola tsy tiana mahino tsy publier magnazava za amin'ny cliente ko hoe mbola ipublic aby sarinare diaby za mbola aminaha agnaty fa mandeha mbola ipublic fa magnaraka tsy kelikely magnanjany fa izy regny za tsy maintsy public to ou tard igny de 1 havy aminjay tsika Sofia atako Sofia fô baka za ko volagna surtout mandry tsara je sais pas où ino zany les problèmes nagnano zare nandeha takato na ro Miss Mystère Miss Little Miss check hino sa même karazany zare jiaby tato araiky fa vo publier haligny zigny hoe ni publier je sais pas Miss les tegna Miss Sofia igny les guedes igny ni publier tsara na médecine zahiry Mystère zare mitratra amina manakôry mosany mbola ipublier volankory miakatra digna magnano ni pub zafke nagnaraka zigny ni agnalalava mbola Little Miss zaza hely ni tempe sana ro manakôry mon hine ni pub zafta ke le rek magnaraka ka ni pub ko za le rek magnaraka le Little Miss mbola zaza hely ka ni lala mbola tsara vo publier za to tsara ndrek magnavakavaka hoe ra yanty ako ra yanty ako le to jembani masoko le hazoko sary le vitako igny ndo publier de ato amjay écoute-moi bien nisy commentaire za sur istolo of mandry tsara lela jobs na izy ty tsy isaky natao am compte nazy personnel satria hainy tsara raha volagniny kapokapohiny akato tsy mary fo hantony nagnanaovako en direct ato marobe olo misoutenir azy marobe zany olo mahita hoe raha tanto hoe c'est bien de andaso vakiky aminare baka lela jobs za sur izy ty mety viable lasaiky fa tsy lalazy fa compte fake nazy fa tan lela jobs toano misy ntsika mandry tsara le aroa igny Exena si Franklin izay ni batamboarany Miss Sofia fa tsy nihiniagna lalava tsy takatra tsy tafakatra misy sady tsy ny sarony couronne io gaga zahay jiaby zany kamandry tsara gaga zahay jiaby zany kamandry tsara mahita pubnazy avave aza magnartany naviagna doko hele ary aza takalo vola fiavan aza takalo vola fiavana zoka kro zany kamandry tsara agnalalava zany tsy Sofia agnalalava zany ino aminao
Agnalalava zany tsisy fiamtsika. Agnalalava zany ino? Atsika mikoragna aketo amin'ny agnarana zany ka Sofia. Fa tsy nenagna hoe misy ny mandry tsara concours misy mandry tsara. Na ino tsy mitondra courant hoe misy mandry tsara, solon-tegna ny concours misy mandry tsara. De le fagnanaovana vady koa misy ntsika fa ny agnalalava iala. Mbo hena jalin zazahely agnalalava ny iala neva mitanagna anazy vagny. Andegnano concours ato peu importe na bata courant izy na tsy bata courant na izy. Zany zany andegny client hagnazy hoe anaty bata courant on s'en fout e hon. Magnanjany zany hitanare logique zany izy amin'ny mbola misy soutenir azy koa olo sanany hoe marigny zany. Zany agnano publication nahita za tsara ny visé mandry tsara direct. Za tsara ny visé hoe Port Berger Mampikono Antsuy. Za tonga defa hoe mangataka Sofia Mire. Anako matrapategna avy Sofia Port Berger Mampikono Antsuy Agnalalava Bifandriagna mandry tsara. Agnatiny bijiaby. Atsika zany ka Sofia. Fa tsy nena hoe zany ka mandry tsara za zany ka Agnalalava. Magaga zao amin'ny agnarana zany ka mandry tsara zare are jiaby mandry tsara zany lany fagnaha boe zany publier sarin'olo zany zazahely avy Sofia igny. Lany fagnaha zany ere zany nanohagna azy igny. Sariny Erexena Ery Franklin zany efa mpiry nandalo amin'ny page kekato. Impiry. Magaga za toetragny tsika va atsika to kofa agnano hiadihady tragno. Je sais même pas oui. Check na raha volaniko check tellement zany zaka tsy hitako commentaire fa nomalahaligny ery zandriko nagnambara azy zay hitanao mo commentaire an'olo ka io izy. Izana tonga za hoe amaregno za magnazava azy amin'olo jiaby. Agnalalava zany tsy tokony andikarikaregny satria tsy evy mandry tsara. Mandry tsara azy raiky fogna zany Sofia. Wendy Catalina ho agnitako nagnano publication Wendy kun tsy evy mandry tsara. Tsy tokony zany Wendy ndi publier misy Sofia igny. Tokony hoe kofa tsy olo avy Antsuy zany lany ery Wendy zany tsy tokony andehagnano satria zare avy Antsuy. Mentalité zéro magnanjany eve mbola misy olo manohagna mbola mahita azy hoe managna ny raha regny. Mbola misy olo magnano hoe marigny ngiahe. Doko hely tsy tokony hitany doko hely manohagna olo avy Agnalalava fa olo avy mandry tsara fogna. Ça va pas la tête. Tegna vraiment nampangaroharo za feky zany hoe mahita raha magnano zany. Za ty magnano raha tsarotra amin'ny agnarana Sofia peu importe zany avy mandry tsara za tsara ny représenter hoe mandry tsara fogna e zao Sofia fogna. Ary concours misy io ato tsy misy ny mandry tsara fa ny Sofia qui dit Sofia zany tsy mandry tsara azy raiky. Faïdanzo zay ty avy Agnalalava ary faritry Sofia fahaizako azy. Bah oui, c'est ça. Tianjare kantegna zany hagnano mandry tsara olo za zany no za avy mandry tsara zany tsy maintsy mandry tsara fogna andi anaovako prioritaire fa Agnalalava zay tsy tokony atako. Za heligny nagnantso za izy zoky magnanjany eo izy. Ary izy efa Sofia marikony za toko mandeha mamonjy misy erokony marikony olo avy faritry zany heny Franklin na tsara zany misy ny tasy mitsy nahirika za doko ele ataovy maquillage za amina hato sary za tsara nandeha nagnano publication n'izy hoe zaza vitasy hoe mangataka le jiaby efa Sofia amire hoe hanohagna ty misy ny tasy ty toanantsika nanani nanana za tsara nagnano zany mato za mangataka hoe atsika jiaby efa Sofia hanohagna olo raiky olo avy amitsika izy. Ary mato izy nalefa nare avy agny miakatra to aza taka hoe izy tsy nibata courant izy tsy nagnanjao mato izy alefa nare avy agny mandray anjaka managna chance izy managna opportunité izy mbo andraisany le raha hiadivany. Sahala na magnano bowling fogna zany. Ana miakatra vantanagna avagny anao andegnano fifanagna compétition ana tonga tsisy dirang première division na deuxième division kofa compétition na managna droit na handray hahazo le raha. Sambolo amin'ny raha tiany atao fa tsy mila envin'olo avin'olo agny andeha aratigny non zany jilivetine magnanjany ya olo jiaby kasa managna vinazy fa izy koa vi magnanjany tsy maintsy critique tsy maintsy aboaka anay fogna tsy mahamarigny azy afaka magnaboaka vi abolo jiaby oui fa nazy magnano discrimination hoe to defa hoe Agnalalava lanao amin'ny Sofia non
fazahoako commentaire anazy de tia volagna izy hoe agnalalava c'est pas de Sofia. Misy fifaninanana misy eto ako mihiny Sofia fahezako azy edy ça za tsy bien renseigné je sais pas possible ndraiky za ohatra hoe j'ai mal renseigné zegny hoe tsy azoko information jiaby hoe concours misy miparitry le raha de hoe mandry tsara ny solon-tegna le raha je sais pas ohatra hoe je sais pas hoe tsy haiko fa fazahoako azy zegny concours misy Sofia solon-tegna ny alavitagny qui dit Sofia zegny aminahagna maro district agnatiny fa tsy misy district zany le raha fa maro district agnatiny y compris Agnalalava. Le hitako mampiten'olo baka hoendiny pub le viavy fofa le lalahy nefa mba anisan'ny niakatra asa za tsy nahazondraha non tsy agny koragna Karina tsy amy pub noendi feky koragna fa misy commentaire atako ambany ake capturé le raha je mets en commentaire zegny hoe le commentaire nagnanaovako publication atako ambany ake mety tsy hainjareo aiza jiaby Sofia ba possible tegna possible ary fazahoako teny tsy mety anazy igny izy olo tokony olo tegna miteny tsy mety izy commentaire anazy tokony hainy tsara be hoe Agnalalava zegny agnatiny Sofia matozy nena hoe tsy nahazo couronne tsy nagnanjao hainy tsara fa ni participe tagnatiny tao le zaza kandany hainy fogna izy agnatiny Sofia fô tsy tiany mihitsy za olo vomandry tsara nandeha ny pub sariny zaza avy Agnalalava igny zany hitako le tegna tsy zakanjare de magnano sary amin'ny agnarana mandry tsara zahay jiaby mandry tsara tao lany fagnahy nahitanao ny pub ziny lany fagnahy zany zare vomandry tsara nitsy zany pub zaza hely avy Agnalalava igny fa tokony public aketo andro maraindraigny mantsagna haligny zany mandry tsara fô magnanjany zany ny tianjare fa nefa le raha tsy magnanjany tokony fiainana areko mbo miala tanagna mbo tan'olo magnanjany tsy mety izy tsy aminao izy hitana manjary anazeko mbo homby ena misy raha tanà magnaraka anatsy olo avy aminay mandry tsara nefa olo ko mandeha tany lavitra zany tsy magnanjany ana ko Sofia olo jiaby Sofia mandray ana magnanjany agnatin'ny fikambanana agnatin'ny association zany mila mianatra géographie ndraiky olo zany sofo tsy azo hono tsara le raha ninadraky mbo fanafoloatra eky magnanjany zany le raha ala agnatin'ny lohana je sais pas qui a écrit ça fa c'est de la bassesse vraiment je sais pas quoi ana ko fa magnano raha amin'ny agnarana Sofia ataovy agnaty lohana fô tsy mandry tsara tsy bifandriagna tsy hino izy raiky fô maro district mameno Sofia zany Karina ao marigny ndraiky zany magnanjany atsika ndray baka fa maro vakiky aminare ndraiky commentaire igny je répète ira tinay skoafo ndraiky ba vakiky aminare ndraiky le commentaire tegna hoe tsy mety amina io izay ambarako izy hitanare amin'ny page nahana ka ampodiky ndraiky le commentaire tegna hoe nafahignigny zana tonga za hoe tsy mety amina lela job izy ty haiko compte fake fa haiko izy mizaha direct anahana to hainy tsara hoe izy olo volaniko toano am commentaire ansariny public amzaza hely avy Agnalalava zay amin'ny Little Miss mini miss eka izy toano misy ntsika mandry tsara le aroa igny Exenas Franklin izay nibatamboarany Miss Sofia fa tsy nihiny Agnalalava préciseny tsara tsy nihiny Agnalalava zany tsy nihiny Agnalalava tsy tafiakatra miss sady tsy nisaron couronne io gaga zahay jiaby zany ka mandry tsara gaga zany re jiaby zany ka mandry tsara mety nivorere io agny gaga refute gaga zahay jiaby zany ka mandry tsara mahita pubnao zavave ary nahita pubenahany igny donc mety nivorere lany fagnahy re jiaby gaga raha azoniny doko hely ny pubolo avy Agnalalava fa tsy ovy mandry tsara toy iza commentaire anazy aza magnaro tany naviagna doko hely ary aza takalo vola fiavanagna zoky cro mety mbala zazazaza doko istoa bala zandriky raha magnanjany zany commentaire natany ary misy olo misoutenir azy ato misy olo marigny zany zos zao igny zany le mafahignigny za hoe nanomboky tafiniagna mo Agnalalava tsy zany ka Sofia za tsara au courant boka hoe Agnalalava tsy zany ka Sofia fa iza koa zay zay nanomboky hatry zay za kofa nazondraha Agnalalava zany mameno agnatin'ny district agnatin'ny Sofia ary fifaninanana atanjare eto dia amin'ny agnarana Sofia
de zany ere tam fivoriagna reta zany ere zany kamandry tsara zany tsy tokony mipiby olo vagnalalava fô mipiby zany kamandry tsara fogna zany matin midi soir zany tsy nahagagare avec les actions natako nagnanjany amin'y ndraiky magnantsôlogna hanohagna amin'ny agnarana zanaka Sofia tsy miagnano hoe atsika zanaka mandry tsara iangaviagna andifidy raha ihany non fô atsika zanaka Sofia na etontoeragna na ivelany na aiza toantsika nihintsika mahagaga zaho fa izy mo igny izy efa hevitry anahy naboaka ko atsika mbo ialantsika magnandraha magnanjany atsika fogna imo ezalo tana atsika zay man commentaire andraha magnani olo am district sasandregny mimo fogna afa zareko hoe afa magnanjoko hoe azonareo olo tsara tam malony arletigny ni moizanolo zagaga zanaregny zany kamandry tsara nagnino zany nahatonga zah nandeha nizaha azy izy ny efa tena ngigny ni lamigny izy igny na olo fa tabifandriagna ko tam lalagna anazy igny zany ka Sofia na olo fa tantsui zah nagnano fô tsy dirany hoe mandry tsara zao non zato ko fara Sofia zah fa magnano edy ary zato managno olo misy io misy mystère zah am page kekato tsara ny préciser hoe mandry tsara zao atsika zany ka Sofia amre alehony pibenahy dès le début zah fa nanagno olo hoe atsika Sofia mire peu importe ana navy belagna navy antsui navy mandry tsara navy Port Berger navy mampikony navy agnalalava alotsika jiaby anao olontsika zany etako za magnano publication fa tsy nanomo mandry tsara zay raiky fô za atsika jiaby zany ka Sofia na etontoeragna na ivelany na aiza Krislany marigny ninody koa le akory mo atao ivoatra atsika satria na atsika samby atsika fo mifampalegna ba oui kere zany mieritreritra zaza le vagnalalava tsy tokony hoe hitohanantsika non tsy magnanjany razoko tsara zegny koa misy zanaka sava magnano misy ohatra izy avy sambava tsy mila zanaka sava miposizy fô fa mila olo sambava fa toetry raha tokony miray hina koa fa zanaka sava ba oui c'est la même magnanjany fa nina zay to bokangiana hazo Sofia ki alentegna mbo vagny mbo mandray fivolagnana hely fô za boka tsy tia raha magnani za zay magnantso za izy koa Sofia nagnantso za izy atako izy blieke izy na belagna izy na veza ary za amin'ny pibrahana za tsy magnano hoe are belagna are malalava no way za to defa hoe atsika zanaka Sofia za zantsika zy ary tena nihinay mary koa izy magnanjany ndraiky tsy bany nihinay izy fa ngalalava zany ko nihinay hoe izy ke nahazo edy izy zay jiaby Sofia ravoravo aby magnanjany fa le hanohagna atoreraka fogna na magnantso maro zay tovy Sofia hoe za minenagna maro zany maro zahay vagny fô i spécialité itsikitsika raha magnandre champion marigny zegny zany ka Sofia mitambotra oui elle le mérite mafy tsabony izy reo maro vola lanin'izy reo maro fotoagna laninjare mizy io anasa defa tsy partage tsy agnino commentaire tsy manjary hely koa mbala andeha tana hoe koa fa tsy agnano miala anafa tsy partage magnanjany de zany le raha tiako oviagna sinon mbola mitory concours misy heureusement re jiaby niakatra de mangataka atsika jiaby izy io ao fifaninanagna misy io ao zay mavanga billet ça compte beaucoup même si ana tsy afaka amin'ny les jours zy fa afaka na mivanga billet na nampetraka andafy na nampetraka aiza afaka na mivanga billet aminjareo mbola atako amin'ny légende ka avake hoe reto aby numéro afaka nanaovana re transfert ny vola ho an'izay olo handray billet ana nampetraka andafy nampetraka igny afaka na magnano transfert na vola na ino aminjareo de zareo aminjay mivanga billet zigny ça compte beaucoup za minenagna beaucoup zegny ana mahazo VIP sa afa mitovindra votin'olo roa mivanga billet tsotra na votin'olo raiky de raha magnano dépense njare koa maro mbola miantoko bisin'olo vankatso to mandeha manohagna zare sur terrain et tout ça donc zegny
quel que soit vola les fanao, ça aide beaucoup. Ananata mis 5 000, 1000 ariary, 5 000 ariary, 10 000 ariary, 20 000 ariary. Tsy ferna zay vola fonao. Zay tsy nihtiana zare amaregna afaka amaregna fa fony fonao to hoe foky izy to, quel que soit les résultats, na lany ere na tsy lany, foky emegny ere le vola de transférenao amindreo. De alefako ake zegny numéro anjareo de zegny anaovanareo azy tsy magnino fa fitambarana antsika jiaby no ilainjare fa zare ko banjaintsika fogna lasa kara vermegny sandretanjare. Sa hoe nandray anjara amin'ny tagnana tamin'ny resaka beauté anao de izy fona publienao. Non, non, non. Coucou madame, na zahay boka savati tsy malegny tohanagna na zahay fogna mbala miady manohana nihinay wato no yalla. Voi Maria. Na zahay fogna mbala reza to amin'ny directeur izy manomtombo zany akato hoe maty kere nianay client. Manganjany de Von zahay mon frère DJ Max, ça c'est mon cousin, mon frère du son, donc merci à tika jiaby ake partager tsika saranjare nam quel que soit pas misy zare namnino toanantsika zare fa yala les mentalités hoe ty olo tsy avy aminay mandry tsara za olo avy mandry tsara za tsy hagnano zao aminazy. Izy ko fa zanaka Sofia atsika Sofia miray, c'est ça le plus important. Sofia miray donc toanantsika zay miboaka ake. Merci beaucoup, ciao ciao les amis. Hoan zay ty agnampy ambela ko ambony ero lien raha jiaby de afaka tsika magnano fagnampiagna aminjareo na ino raisinjareo aby jiaby. Merci.